Вдохновение как приходит, чтоб скалка твоя касалась деревяшек. Теперь начинаем формировать изделие. Смыкаем 4 пальца вместе. Это плоскость, при помощи которой будем делать стенки наши. Большой палец снова опускаем вовнутрь и немножко прижимаем с небольшим усилием. То есть прижали, немножко прокрутили. Прижали, прокрутили. Давайте я покажу, с каким усилием. Вот примерно вот с таким. То есть мы не сильно давим, вот так вот, и не слабо, со средним усилием. При этом смотрим на положение рук. Если у нас пальцы вот ровненько стоят, у нас будет получаться стакан, ну вот ровный. Если мы немножко под углом будем ставить пальцы наши, то уже у нас идет расширение. Адӕймаг йӕ уарзон куыстыл куы фӕхӕст вӕййы, уӕд уымӕй хуыздӕр мӕмӕ гӕсгӕ ницы и. Абоны бон кусын ацы аивадон студийы ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ зӕрдӕ тынг райы. Ацы студийӕн йӕ разамонӕг у Бӕцойты Каринӕ, нывгӕнӕг, керамист, нӕ республикӕйы тынг хъуыстгонд адӕймаг у. Ӕз та дзы кусын ахуыргӕнӕгӕй, ӕвдисын, куыд хъӕуы ӕлыгӕй аразын агуывзӕтӕ, тӕбӕгътӕ. Ӕрбацӕуынц мӕм сывӕллӕттӕ, стӕй алы кары адӕм. Ахуыр ма кӕнын ныв кӕнын дӕр. Чи зоны уӕм диссаг дӕр фӕкӕсдзӕни, фӕлӕ иуӕй-иутӕ ам сӕ гуырӕнбон дӕр арвитынц. Мастер-класс сын-иу саразӕм. Бавдисӕм сын, куыд архайын хъӕуы ӕлыгӕй, кӕнӕ ныв кӕнын. Уымӕй уӕлдайдӕр ма мастер-класстӕ саразынмӕ нӕ бахонынц иннӕ организацитӕ дӕр. Ацы маскӕтӕ дӕр мӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтон, гипсӕй сӕ сарӕзтон. Ӕмӕ мастер-классы сыл уӕлейы ныв кӕндзысты ахорӕнтӕй. В процессе работы у нас появляются трещины. Их можно сгладить вот либо пальцем, вот так вот, либо губкой. Как пользуемся губкой? Это очень важно. Губку берем и выжимаем сильно, прям чтобы она была просто влажная, но не мокрая. И с небольшим усилием вот так вот сглаживаем снаружи, либо внутри, если это нам нужно. Хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодтон, уӕд цыдтӕн аивадон скъоламӕ. Мӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ уыдысты Еналдиты Фатимӕ ӕмӕ Абайты Аркадий. Уыдон мын бацамыдтой нывгӕныны фӕрӕзтӕ. Ӕнӕуый мӕхӕдӕг та сывӕллоны бонтӕй аивад тынг уарзтон. Ахуыр кодтон Беслӕны фӕндзӕм скъолайы ӕмӕ уым арӕх архайдтон алыхуызон мадзӕлтты литературон, экологон, КВН-ты, Зарницӕйы, турслетты. Ахуыр ма кодтон музыкалон скъолайы. Ӕртӕ азы дзы фӕахуыр кодтон, фӕлӕ йын ныууагътон. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди, фӕлӕ уый фӕстӕ бацыдтӕн фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, ирон фӕндыр цӕгъдынмӕ Бабайты Нателӕмӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг цыди, ныронг дӕр ма мӕ цӕгатмӕ куы бацӕуын, уӕд фӕндыр мӕ къухмӕ райсын ӕмӕ иу сахатырдӕг-иу ацӕгъдын. Цыдтӕн ма шахмӕттӕм дӕр. Мӕ фыд мӕ сахуыр кодта шахмӕттӕй хъазын. Уӕды заманы афтӕ парахат нӕ уыдысты, ныр сӕ скъолайы ахуыр кӕнынц урочыты хуызӕн, фӕлӕ уӕд кӕй фӕндыди, уыдон-иу ахуыр кодтой ӕмӕ цыдысты дом культурӕмӕ. Ӕмӕ нӕ районы цалдӕр азы фӕд-фӕдыл фыццаг бынӕттӕ-иу райстон. Фӕлӕ шахмӕттӕй дӕр ер нӕ хъазын, уымӕн мӕ хӕрд кӕнын нӕ уарзын, мӕ тӕрсын. Куы фӕхӕрд уон, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд нӕ разы уыди станцӕ юных техников. Уырдӕм дӕр цыдтӕн къухӕй архайынмӕ, крючоккӕй-иу быдтон. Ӕмӕ мӕ куысты дӕр бахъуыди уыцы арӕхстдзинад, скодтон цалдӕр салфеткӕтӕ схонон ӕмӕ дзы пайда кӕнӕм. Иу ныхасӕй, уарзыс кӕддӕриддӕр фыццӕгты рӕнхъы цӕуын, нӕ? Фыццӕгты рӕнхъы цӕуын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уарзын, фӕлӕ мын куыддӕр рауайы, афтӕ. Йе зӕгъӕм, нӕ мад нын балхӕдта чиныг «Бисероплетение». Ӕмӕ дзы хӕдзары скодтам цалдӕр дидинӕджы, скъоламӕ сӕ бахастам. Ахуыргӕнӕджы зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ сӕ бахаста программӕмӕ. Иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр райдыдтой бисерӕй архайын. Ныры онг дӕр та дзы ногӕй спайда кодтон. Мӕ сӕрдыгон нӕм куы вӕййы сывӕллӕтты курстӕ, уӕд иу бон кӕнӕм бисерӕй. Ӕмӕ дзы чызджытӕ скӕнынц дидинӕджы хуызы брошкӕтӕ ӕмӕ сӕ-иу ӕхсызгонӕй фӕдарынц. Лӕппутӕ та балвар кӕнынц сӕ ныййарджытӕн. Посмотри, раскатывай вот так. Вперед, назад, вперед, назад. С небольшим усилием. Потом можем перевернуть наш комочек. Пока он большой, переворачиваем просто вот так вот руками. Так, туда-сюда, туда-сюда, в одну сторону, в другую сторону. Потом будем переворачивать вместе с тканью. Вот так вот. Иначе мы можем оторвать кусочек. Когда она станет чуть потоньше, глина уже примерно вот такая, мы поставим по бокам рейки и будем раскатывать вместе с ними, чтобы у нас совсем тонко не получилось. Давай, пока просто раскатывай, я по ходу дела тебе буду уже подсказывать. Меня зовут Алан Бесолов. Я пришел сюда с тетей Кристиной. Хочу сделать тарелку. Это будет моя личная тарелка, и мне здесь очень нравится. Сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕд мӕ фӕндыди суӕвын археологӕй. Телеуынадӕй дӕр федтон, археологтӕ куыд куыстой, сабыргай цыдӕртӕ-иу ракъахтой, дурынтӕ, ӕнӕхъӕн горӕттӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Мӕ мӕ мадӕн куы загътон, мӕн фӕнды ахӕм професси райсын мӕхицӕн, Уӕд мын загъта, ӕмӕ те къӕвда куы уара, уазал куы уа, уӕд куыд уыдзынӕ, зӕгъгӕ, нӕ, ӕз дӕ нӕ бауадздзынӕн. Стӕй уӕд скъолайы аивадон мадзӕлтты дӕр нӕ архайдтон, мӕ мӕ фӕндыди суӕвын актрисӕ. Мӕ мад та ногӕй загъта, актрисӕтӕ хӕдзарон адӕм не сты. Дӕхицӕн бинонтӕ не скӕндзынӕ, дӕхицӕн хӕдзар не ссардзынӕ, мӕ там уый дӕр нӕ бауагъта. Не зон, мӕ мад цӕмӕ загъта, афтӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кодта ӕмӕ мын зын уыдзӕни. Уый фӕндыд, цӕмӕй сахуыр кодтаин экономистыл, бухгалтерыл. Мӕн та фӕндыди сбӕттын мӕ цард аивадимӕ. Кӕд артисткӕ нӕ, уӕд мӕхинымӕр хъуыды кодтон, уӕд та дизайнерыл сахуыр кӕнын. Скъолайы фӕстӕ мӕ мадимӕ ацыдтӕн Бетъырбухмӕ, цалдӕр институтмӕ балӕвӕрдтон мӕ гӕххӕттытӕ, экономикон факультетмӕ, дизайны факультетмӕ. Мӕ афтӕ рауади, сӕ дыууӕмӕ дӕр бахаудтӕн. Фӕлӕ кӕд мӕ мады нӕ фӕндыди, уӕддӕр мӕ фӕндон атардтон ӕмӕ бацыдтӕн дизайны факультетмӕ. Мӕ ныр дӕр нӕ фӕсмон кӕнын. Скъолайы замантӕй ма мӕм уыди иу бӕллиц. Фӕндыди мӕ сахуыр кӕнын кафын. Бацӕуын ирон кафджытӕм, фӕлӕ мӕ къухы нӕ бафтыди. Бетъырбухы куы ахуыр кодтон, уӕд дзы уыдис, мӕ нырма дӕр ис ансамбль «Иристон», мӕ уырдӕм бацыдтӕн. Уым кафын ахуыр кодтой канд ирон чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты нӕ, фӕлӕ ма дзы цыдысты кӕсгӕттӕ дӕр, уырыссӕгтӕ дӕр. Йӕ сӕргълӕууӕг Ӕлдаттаты Фатимӕ нӕм мады цӕстӕй касти. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ бон цы уыди, уымӕй йын ӕххуыс кодтон. Ме мбал Зитойты Зӕлинӕимӕ йын къабаты хӕйттӕ йын хуыдтам, стӕй сыл кодтам орнаменттӕ. Йе ис кӕсгон кафа, ӕмӕ уым чызджытӕ фӕцӕуынц дзабыртыл, хъӕдын дзабыртыл. Ӕмӕ уыдоныл дӕр разӕй кодтон орнаментытӕ дуртимӕ. Мӕ зонгӕтӕн, мӕ хиуӕттӕн ма кодтон футболкӕтыл орнаменттӕ. Уӕды заманты мыхуыр нӕ кодтой дзаумӕттыл, уӕд къухӕй фадат йеддӕмӕ нӕ уыди нынныв кӕнын. Ӕмӕ уыдон дӕр кодтон ӕмӕ сӕ ӕхсызгонӕй дардтой. Хъаныхъуаты Алинӕ ахуыр кодта Санкт-Петербурджы промышленнон технологитӕ ӕмӕ дизайны паддзахадон университеты. Дызӕрдыггаг нӕу, дӕсны дизайнер дзы кӕй рауадаид, уый. Фӕлӕ йын фӕстӕмӕ сыздӕхгӕйӕ, Ирыстоны йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ куыст нӕ разынд. Чызг йӕ къухтӕ не руагъта. Кусынмӕ бацыд, айдӕнтӕ кӕм арӕзтой, ахӕм куыстуатмӕ. Йӕ разамонджытӕ райгонд уыдысты Хъаныхъуаты чызгӕй. Ӕмӕ уый диссаг нӕу. Цы хъуыддагыл ныллӕууа, уымӕ Алинӕ саразы йӕ зонд, йӕ курдиат ӕмӕ йе ппӕт тыхтӕ. Уым фылдӕр архайдтам авгмӕ кӕсӕнимӕ, фӕлӕ уӕддӕр дзы аивадон куыст дӕр уыди, уымӕн ӕмӕ дзы кодтам нывтӕ авгыл ӕмӕ кӕсӕныл. Куы рбацыдтӕн уыцы куыстмӕ, уӕд уыдис дзы станок, пескоструйный аппарат, зӕгъгӕ, ӕмӕ плоттер, лыг кӕцы кодта, ахӕм аппарат. Фӕлӕ сыл архайын нӕ зыдтой. Ӕмӕ мӕхӕдӕг сахуыр кодтон, мӕхӕдӕг интернеты агуырдтон, куыд хъӕуы пайда кӕнын уыцы аппараттӕй, схемӕтӕ, инструкцитӕ фӕкастӕн. Мӕскуыйы специалисттимӕ мӕхӕдӕг дзырдтон ӕмӕ мӕ сахуыр кодтой. Афтӕмӕй фӕпарахат кодтам нӕ продукци. Райдыдтам пайда кӕнын фьюзингӕй, ӕрттиваг дуртӕй, фацетон элементтӕй, свинцовый лентӕйӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Райдыдтам кӕнын кӕсӕнтӕй паннотӕ, къулыл кӕцы баныхасӕн ис, ахӕмтӕй, багет ӕмӕ ӕндӕр фӕрӕзтӕ. Стӕй ма сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ мыхуыр кодтам нывтӕ авгыл. Уый тыххӕй ацыдтӕн Бетъырбухмӕ, ӕмӕ уым сахуыр кодтон курсытӕ. Ӕмӕ уыцы нывтӕ дӕр адӕмы зӕрдӕмӕ цыдысты. Иуцасдӕр рӕстӕг куы рацыд, уӕд мӕхӕдӕг райдыдтон хицӕнӕй кусын. Ӕмӕ мӕ зонындзинӕдтӕ спайда кодтон, ӕрхъуыды кодтон пескоструйон аппарат, чертежтӕ йын сарӕзтон ӕмӕ мын ӕй мӕ фыд скодта сваркӕ, скодта ныллыгтӕ кодта трубатӕ, щеткӕтӕ, роликтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ райдыдтон кусын. Уыцы аппараты фӕрцы нывтӕ ис кӕнӕн кӕсӕныл кӕнӕ авгыл. Мын афтӕ матовый хуыз вӕййынц иу. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕ амонд ссардтон, мӕ куыст та уыди гыццыл уӕззау. Кӕм авгыл схӕцын хъуыди, кӕм кӕсӕныл, ӕмӕ йӕ ныууагътон. Так, как мы делаем ручку? Я пока покажу на своем изделии, потом вы будете делать, повторять за мной. Мы оторвем небольшой кусочек и в руках разминаем, просто чтобы была колбаска небольшая для удобства. Ставим перед собой опять пальцы вместе. И немножко наискосок. Не прямо, потому что если мы прямо будем катать, у нас здесь получатся волны. Немножко наискосок, вот так вот. Когда она станет чуть побольше, можно добавить вторую руку, вот так вот домиком ставим и раскатываем по сторонам. То есть представляем с одной стороны нашу, и ее просто немножко придавливаем, прижимаем, но не сильно, чтобы она у нас не совсем тонкая была. Ацы студимӕ ӕрбацыдтӕн дыууӕ азы размӕ. Фехъуыстон Каринӕ байгом кодта ӕлыгӕй архайын фадат ӕмӕ йӕм бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Цалдӕр урокы йӕм райстон. Стӕй уӕд Каринӕ мын загъта, нӕ дӕ фӕнды ам бакусын, зӕгъгӕ. Ӕххуыс мын кӕндзынӕ, мӕ ӕз дӕр сразы дӕн. Сӕрдыгон дӕр нӕм вӕййынц курстӕ, сывӕллӕтты курстӕ. Ортӕ паркмӕ-иу ацӕуӕм, ам хӕстӕг у. Ӕмӕ курс вӕййы фондз боны, алы бон дӕр нын вӕййы ног мастер-класс, фӕархайӕм дзы ӕлыгӕй, ныв фӕкӕнӕм кърандӕстӕй, бисерӕй дӕр ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕнӕуый хуымӕтӕг урочы хуызӕн нӕ фӕцӕуы нӕ мастер-класс, фӕлӕ сӕ бон у арализ-бализ кӕнын, ахъазын, баулӕфын, стӕй парчы мидӕг дӕр арӕх вӕййӕм цады раз ӕмӕ уым доны хъазтӕ дӕр фӕленк кӕнынц, кӕм уӕртджын хӕфстӕ дӕр иу афон ӕм рацыдысты ӕмӕ сӕхи хъарм кодтой, тынг худӕг уыди. Сывӕллӕттӕ сӕм кастысты цымыдисӕй ӕмӕ ма сӕ ныв дӕр акодтой. Хъӕдхойтӕ дӕр и сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнын, стӕй ӕвдисын ӕрдз куыд рӕсугъд у, куыд ӕй хъахъхъӕнын хъӕуы, куыд ӕй хъӕуы уынын. Иннӕ хатт Куы бацӕуӕм, уӕд та мын-иу бавдисынц, уӕртӕ ма кӕс, уыцы цъиу та фӕзынди, зӕгъгӕ. Кӕнӕ та бӕлӕттӕн-иу ахӕссӕм хӕринагмӕ, уыдонӕн дӕр акалӕм, уыдонимӕ дӕр фӕралидз-балидз кӕнынц. Раздӕр сын хӕринаг фӕдӕттынц, стӕй сӕ расур-басур кӕнынц, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуы. Кӕнӕ мелоктӕ райсӕм, прыгалкӕтӕ, кӕнӕ иннӕ исты хъӕзтытӕ ӕмӕ афтӕмӕй ӕрвитӕм нӕ бон. Ацы мастерской бакодтон 10 азы размӕ ӕмӕ йӕ куыд студи нӕ гом кодтон, фӕлӕ цӕмӕй мӕхӕдӕг архайон, ныв кӕнон. Фӕлӕ рӕстӕгмӕ афтӕ рауад, ӕмӕ дзы студи рацыд, адӕм ӕрбацӕуынц, чи ныв кӕнынмӕ, чи ӕлыгимӕ кусынмӕ. Уыцы куысты мын Алинӕ тынг ӕххуыс кӕны, сывӕллӕттимӕ тынг ӕнцонӕй архайы, куыддӕр сын ӕй афтӕ дзӕбӕх бацамоны ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт дӕр ӕрбацӕуынц ӕмӕ мын тынг рог кӕны мӕ къух, мӕ куысты мидӕг. Тынг рагӕй зонын, Петербургмӕ куы уыдыстӕм, уӕд уым базонгӕ стӕм, уӕдӕй мӕ ӕмбалдзинад дӕр, кусгӕ дӕр. Ардӕм куы рцыдыстӕм, уӕд цыдӕр рӕстӕг арӕх не мбӕлдыстӕм, фӕлӕ ӕлыгимӕ кусын куы райдыдтон, уӕд мӕн дӕр дам фӕнды афӕлварын. Мӕ афтӕмӕй фӕстӕмӕ та ногӕй ӕмбӕлын райдыдтам, мӕ цыдӕр рӕстӕг зӕгъӕм, кӕд дӕ фӕнды, уӕд кусынмӕ рацу студимӕ, мӕ зӕгъын, сабыргай иумӕ хъуыды кӕндзыстӕм. Мӕм фӕкӕсы, хорз хъуыдытӕ мын ратт, ног мастер-классты йӕ сӕрмӕ исты куы рцӕуы, уӕд фадат куы вӕййы, сӕ скӕнӕм ӕмӕ куыд хорз ӕмбал. Мӕнмӕ гӕсгӕ, се ппӕтӕн дӕр ахӕм кусджытӕ сӕ разы куы уаид, уӕд сӕ куыст сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуид, мӕ фылдӕр райд сӕ зӕрдӕ. Рацӕут, рацӕут! Рацӕут, рахӕссут уӕ кӕрдӕг! Нӕ бинонты ахӕм ӕгъдау ис, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дзурӕм иронау. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ дӕр зоной ӕвзаг, цӕмӕй дзурой ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ бон цы у, уый сын кӕнын ӕмӕ дӕттын. Алы изӕр дӕр сын фӕкӕсӕн чингуытӕ вӕййынц фылдӕр, хъыгагӕн, уырыссаг ӕвзагыл, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзагыл аргъӕуттӕ не ссардтон. Чингуытӕ бӕргӕ ис, фӕлӕ иллюстрацитӕ дзы нӕй. Сывӕллон куыд арӕзт у, хъуамӕ кӕса, хъуамӕ уына йӕ разы къам, ныв, ӕмӕ уӕд хъусдзӕни. Хъусгӕ дӕр цыма йӕ цӕстытӕй фӕкӕны, афтӕ мӕм фӕкӕсы иу хатт. Мӕхӕдӕг дӕр афтӕ уыдтӕн гыццылӕй. Цалынмӕ нӕ федтон чиныджы ныв ис, зӕгъгӕ, уӕдмӕ йӕ кӕсгӕ дӕр нӕ кодтон. Ныр дӕр афтӕ, мӕ сывӕллӕттӕн райдыдтон агурын чингуытӕ, фӕлӕ сӕ не ссардтон. Уӕд ахъуыды кодтон, мӕ бон иу гыццыл у ныв кӕнын, кӕд мӕ бон суаид саразын уыцы хабар дӕр. Чиныг рауадзын цыбыр аргъӕуттимӕ ӕмӕ дзы иллюстрацитӕ мӕхӕдӕг куыд скӕнон, афтӕмӕй. Уыцы рӕстӕг базыдтон гранты хабары тыххӕй. Проект ныффыстон, мӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтон ӕмӕ рамбылдтон. Уый фӕстӕ райдыдтон кусын. Райстон тексттӕ, фӕцыбырдӕр сӕ кодтон, стӕлмац сӕ кодтон уырыссаг ӕвзагмӕ, уымӕн ӕмӕ уыдзӕни дзы канд ирон ӕвзагыл нӕ, фӕлӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр ма тӕлмац. Ныв кӕнын куы райдыдтон, уӕд раздӕр уал ссардтон фӕлгонц геройтӕн, цы хуызӕн уыдзысты, цавӕр дарӕс сын уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ фӕндыди, цӕмӕй сыл уа ирон дарӕс. Фӕлгонцтӕ куы ссардтон, уӕд композицимӕ рахызтӕн. Цы хуызӕн уыдзысты композицимӕ гӕсгӕ геройтӕ ӕвӕрд, куыд лӕудзысты, кӕрӕдзиимӕ куыд архайдзысты. Стӕй райдыдтон агурын хуызтӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ уарзынц ирд хуызтӕ, ӕмӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй нывтӕ дӕр рауайой зӕрдӕмӕдзӕугӕ, сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕуой. Чиныг куы байгом кӕной, уӕд ӕй сӕ къухӕй куыд нал суадзой, афтӕ мӕ фӕндыди. Ирон адӕмы цардыуагӕй бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ дӕр дзы бавдыстон. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр, хъыгагӕн, нӕ равдыстон орнамент. Уый дӕр мӕ фӕндыди бавдисын, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уыной, бынтон хуымӕтӕг уӕлӕдарӕс кӕй нӕ дардтой, фӕлӕ фылдӕр рӕстӕг мын бахъуыдаид. Ӕмӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уыдтӕн цыбыргонд. Эскизтӕ кӕронмӕ куы фӕдӕн, уӕд сӕ нынныв кодтон дынджыр гӕххӕттыл, чиныджы куыд уыдзысты, афтӕмӕй. Ӕмӕ сӕ ахастон рауагъдадмӕ. Ныртӕккӕ чиныг версткӕйы ис ӕмӕ йӕ ӕмбырд кӕнынц компьютерыл. Мыхуыргонд та ӕмӕ аргъӕутты чиныг ӕрцӕудзӕн Ростовы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы чиныг фылдӕр мӕхи сывӕллӕттӕн фӕндыдис кӕнын, фӕлӕ дзы кӕд ӕппӕт Ирыстоны сывӕллӕттӕ дӕр спайда кӕндзысты ӕмӕ базондзысты ирон адӕмон сфӕлдыстад, уӕд уый уыдзӕни тынг хорз хабар. Ӕмӕ уый тыххӕй чингуытӕ байуардзыстӕм республикӕйы рӕвдауӕндӕттыл. Цалынмӕ нӕ равдыст цӕттӕ кодтам, уӕдмӕ Хъаныхъуаты Алинӕйы аргъӕутты чиныг дӕр мыхуыры рацыд. Арфӕ кӕнӕм нӕ фӕзминаг кӕстӕрӕн. Ирыстоны сабитӕн йӕ ахсджиаг лӕвары тыххӕй йын стыр бузныг зӕгъӕм.